Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichuy baxantino roduuwi amuwannu wiito keeshshitini anninkenna mootichinke maassamiho ikko Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu kaa'loyi sasu agani roso gunde fooliishsho Yesuusinni yaanno sasu agani birxichinni yaate 13 roso gunde Maganu eltoyi xaano wole sasu agani roso haaru birxichinni yaate xaano 13 xaano 13 addi addi birxichubbayi assineemmo lamala lamalate assineemmo roso haa'ne shinqoommo. Maganu maassamiha ikko. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke widira sa'ankera albaanni Maganu addi asse Maganu addi asse kaa'lonke gede huuccatto assi'neemmo baalunku huucci'no. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Assoottonke ikkoottonke daafira baalaho galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke techo xiinxallonke addi assite maassi'rattora paastere addi assite irkisattosira anino kaa'lattoera huucci'reemmohe. Maassami banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa qulliyaanno'nente gede sasu aganira maa maa ronsummo sa'u sa'u yannara yine la'neemmo woyite living in a 24/7 society ወይም lamalate giddo lamalanka barra barruy lemina shoolenta saate millisawo wiinamawo dagoomi giddo hee'ra yitaata kayinsoommo. Restless and rebellious fooliishshiweelunna shittu yaanno birxichi roso lame la'noommo. The roots of restlessness fooliishsho hoogate kaima rumushsho yaannohunni xiinxallo assinoommo. The cost of rest ወይም fooliishshote waaga fooliishshote baatooshshe yaannohunni la'noommo. Come to me anewa amme yaanno birxichinni xiinxallinoommo. Finding rest in family ties maatete mittimma giddo fooliishsho afi'ra yaanno birxichinni la'noommo. Rest relationships and healing fooliishsho mimmitu ledo noo xaadooshshenna hurre yaanno birxichinni xiinxallo assinoommo. Free to rest fooliishshirate wolapha yaanno birxichinni xiinxallinoommo. The rhythms of rest fooliishshote seera ወይም fooliishshote doyicho yaannohunni xiinxallinoommo. Sabbath rest sambatu fooliishsho yaannohunni longing for more ወይም roore hexxa yaannohunni the restless prophet ወይም fooliishshiweelu himanaanchi yaannohunni gumuloteno sa'u lamalara yaate the ultimate rest gumulote fooliishsho yaannohunni xiinxallo assinoommo yaate. Baxantino roduuwa xaa geeshsha kaa'liyonke daafo Maganu maassamiha ikko. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara maricho xiinxallineemmoyya yitaata la'neemmo woyite haaru sasu agani xiinxallonke marrote maxaafi aana torbaha ikkawo yannate halaale marrote maxaafi giddo ወይም ዘዳግም giddo Deuteronomy giddo yaannoha ikkawo yaate. Maganu elto techo assineemmo xiinxallo preamble to Deuteronomy ወይም marrote maxaafa qarqarira hakkuyi hakkoye dukkisiyo ወይም Hakko qarqarira noo hedo, hakkuyira albaanni noo dhagge yitawo hedo preamble la'neemmo yaate, awud ወይም context yinayiricho yaate. Mootichu fajjoyi sunfe Moses history lesson, Muse dhaggete roso, hakkiinni the everlasting covenant, hegere gondooro yaannoha la'neemmo. Sunfeno to love the Lord your God, Maganu mootichakki baxa yaanno birxichinni la'neemmo. Sunfeno the stranger in your gates, ate xullo giddo, ate qae giddo, ate mine noo wosincho ወይም wole gobbayi dayinoha yaanno birxichinni la'neemmo. For what nation is there so great, wole togoo bayira gobba mama no yaanno birxichinni la'neemmo. Law and grace, seeranna Maganu hajajonna Maganu elto la'neemmo. Sunfe choose life, heeshsho doodhi yaanno birxichinni la'neemmo. Tenneno turn their hearts, wodanansa qoli yaanno birxichinni la'neemmo. Sunfeno remember, don't forget, qaagi habbooti yaannohunni, hakkiinni Deuteronomy in the latter writings, gumulote widoo noo borrubba giddo noo marrote maxaafa yaannohunni la'neemmo. Tenneno Deuteronomy in the New Testament, haaru gondoori giddo nooha marrote maxaafa yaannohunni la'neemmo. Tenneno the resurrection of Moses, Muse reyote ka'a yaanno birxichinni la'neemmo yaate. Baxantino roduuwa, Maganu maassamiha ikko. Mootichu addi asse irkisay kaa'lay noonke, su'misi maassamo. Mittu egensiinsammo'nera hasi'neemmorichi te yannara beete kiristiyaannanke giddo, Maganu minna giddo tenne sanbat roso ወይም Sabbath school yinay Maganu qaali xiinxallubba assineemmo woyite mitowa dancha gede hadhawo, mitowa yannate horonsira coyi giddo xe'ne leeltawo, mito woyite mittu manchi callu coyiray lowo yanna adhawo. Hatti taaltara hasiissawotena Hope Channel ወይም Ingilizete afiinni shiqaahu kalqete deerrinni yaate Hope Sabbath School yinay xiinxallora horonsidhawo outline ወይም xiinxallo haranse worawo wortawo borro noona hatte Ingilizete afiinni Amaaru afii widira qolle tirroommo. Dandiinummoro woyi Sidaamu afii widirano qolle tirate hedo noonke. Baxantino roduuwa, seekkitine la'inoommero Amaaru afoo dandiitinayiri, sambatu roso beetekiristiyaanete rosiissinayiri hattee la'inoommero lowo geeshsha kaa'litawo. Addi addi mannira addi addi Maganu qaali base nabbawawo gede owa harancho xa'mo xa'minayi di albaanni uurriyohu woyi uurriteyoti lowore coyidhe dirritawaatina hakku sibkatete woyi rosoho umisi dana afi'rino. Tini kayi sambatu rosi duuchunku dandiiniro baalunku addi addi hedo haranse haranse kayise, addi addi noosi xa'mo kayise mimmituwi rose baxxawo roso ikkino daafo hakko daninni shiqishshawo hedo Telegiraamete aninke teessonke aana Itiyo Agaappe sambatu Feesbuukete aana na addi addi dani shiqinshoommo daafo la'inara koyinseemmo'ne. Paaster Mootichu maassirohe, techono tenne xiinxallo hadhe ninke ledo nootto daafo techo umi rosooti assine hee'noommohu preamble to Deuteronomy ወይም Deuteronomy maxaafi rumushsho kaima yaanno birxichinni yaate. Techo qummeessinke haraminohu umi Yohaannisi 4ና 8 aaninniiti. Umi Yohaannisi 4ና 8 aaninniiti. Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe xiinxallonke widira hinge'neemmo yaate. Greetings, brothers and sisters. We are starting brand new quarter Sabbath School entitled The Present Truths in the Book of Deuteronomy. By God's grace, we are doing lesson 1 today, and the memory text reads like this: He who does not love does not know God, for God is love. Brothers and sisters, the study continues in Sidama language, but if you want to study in English or in Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, or other language, please find the language you speak on the web or in various media outlets and let us study the same content. God bless you. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች እንደምን ከረማችሁ? ጌታ ይባረክ። ዛሬ ጥናታችንን በአንደኛ ትምህርት ላይ አዲስ የሩብ ዓመት ጥናት ላይ የምናደርግ ይሆናል። ጌታ የተመሰገነ ይሁን። የዚህ ሩብ ዓመት ጥናታችን ርዕስ የሚለው የወቅቱ እውነት በዘዳግም መጽሐፍ ውስጥ፣ በኦሪት ዘዳግም ውስጥ የሚል ይሆናል። የዛሬ መግቢያ ጥቅሳችን፣ የመታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከአንደኛ ዮሐንስ 4:8 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ የማይወድ እግዚአብሔርን አያውቅም፣ እግዚአብሔር ፍቅር ነውና ይላል። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ይህ ጥናት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ በኦሮምኛ እና በትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች፣ በዓለም አቀፍ ደረጃ ደግሞ እንግሊዝኛን ጨምሮ በበርካታ ቋንቋዎች ይኸው ጥናት ስለሚደረግ በምትችሉት ቋንቋ ከኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessinke haramihu umi Yohaannisi 4ና 6 yaani ikkinota kayinsoommo. Maganu qaali togo yawo: Baxaa ikkihu Magano diafiyo, Maganu baxillehona yawo. Tenne aana Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadaho Edmenteni katami addi addi hedo kayisaanke. Paaster, hanni umi roso ikkasinte gede haranchu yanni tenne aana Maganu qaale xiinxalta afi'roottore, tenne xiinxallonke borrorano worroyire kayisattonke gede Mootichu baxilli koyiseemmohe. Tenne xiinxallonke gumulattonke woyiteno Magano galattenke ka'e, huuccatto assitenke ka'e gumulattonke. Mootichu maassirohe. Wona yoottotera 3 agani rosu goofeenna xa wole 3 agani roso hananfayi hee'noommo. Daanno 3 agani giddo Zedaagimi matsaafa woy marrote yitto matsaafaati la'neemmohu. Mannu baalu Zedaagimi yaanno matsaafa su'ma egennino daafira ani Zedaagimi yaanni coyi'rummono qartinona Zedaagimi matsaafaati la'neemmohu. Zedaagimi matsaafi kaima afi'no, heeshshote giddo baaluri kaima afi'no, kaimu nookkiwi dino. Mittiricho matsaafa tsaanfayi wote, mitore assinayi wote kaimu sammine uullayenna iimi kae ditsaafamino Zedaagimi matsaafi yaate. Kaimisi lowo diri xagge afi'noho, badhenge kume lame kume diro ha'nayi yaate. Mitteege mittichu Raashiyawichu Leo Tolstoy yinanni manchi saafichu borreessino maxaafa 10,000 qoola afi'no maxaafa 3 barrinni nabbawe gudoommo, 3 barri nabbawe gudoommo yaanno mittu manchi 10,000 qoola afi'no maxaafa Peace and War yinanni birxichinni borreessamino maxaafa 3 barri nabbawe gudino. Hakkoye mancho 3 barri kageeshshi maxaafa, 10,000 qoola afi'no maxaafa nabbabbe guditto? Ee. Mayyaannose maxaafu, mayi daafira coyi'raata yinisita, hakku maxaafa Raashiyu daafira coyi'raa, Raashiyu daafira coyi'raa. 10,000 qoola afi'no maxaafi mayi daafira coyi'raa yini wote, mittu qaali Raashiyu daafira coyi'raa. Mayyaammoraati? Zedaagimi maxaafi kaimisi mitte saate giddonni mitte saate giddo kulle gundaha dikkino. Mitte saate giddo gundayote wona kumenna onte xibbe qoola afi'no maxaafa nabbawe raashu daafiraati manchi gede ikkahu yaate coye. Ikkollana kuni maxaafi mamii kai yinikki yinayire mittore kayinsikkinni maxaafu giddora yaate hasiisaakki daafira dianeetina tenne timirte hundate ingilizanyu qixxeessinohu balaxe kaimasi kulatenniiti tenne timirte hanafahu yaate. Ayi borreessino Zadaagimi maxaafa woy marrote maxaafa borreessino yiniha ikkiro Museeti borreessino. Muse onte maxaafa borreessinona onte maxaafa giddo Muse borreessino onte maxaafa giddo ontikkihu Zadaagimi maxaafaati. Kunni maxaafi giddo Muse goofimarchoho Muse qaali Israeelete ooso keere heedhe yaanni seejjayi seejjo goofimarchu seejjo goofimarchu qarrashu qaalisi Musehu no hakko maxaafi giddo borreessamino. Hakkiichi kae Muse xagge kula Maganunnita xagge Gibitsete gobbayi borojjimmatenni Maganu insa asse fushshi gara konni maxaafi giddo kulawo yaate. Doogo halallitte doogo Israeelete ooso hadhuti hiittoota ikkitinotanno seekke hala'lishe kulawo Muse Israeelete oosora. Hakkiichi kaeno Maganu baxille ikkinotano kulawo. Qarrantiyorira, shettiyorira Israeelete oosora qarrinsa yannara wi'litote ikke iillinsa gara, Maganu rahe iillinsa gara kula. Maganu baxille ikkinota kulihu gedensaanni insano Magano wo'mu wodaninsayi, wo'ma hedonsayi, wo'ma lubbonsayi Magano baxxanno gede kula. Magano annakki wo'ma hedokki, wo'ma lubbokkinni, wo'ma wolqakkinni baxi yee kulawo Zedaagimi leenna ontete aana. Hakkiichi saeno kuni maxaafi Maganunna Israeelete mereero noo gondooro hakkoyeno kayisawo yaate. Israeelete ooso Maganu ledo e'ino gondoori aana uurritinokkita hakkoye Maganu gondooro hiiqqitinotanno kulawo. Maganu Israeelete ooso ledo gondooro eolla ikkina Israeelete ooso wole daganni baxxitinota ikkiteenna ikkitinokkita isi wole daganni baxxitinori nookkitano hatteno kulawo yaate. Na techonke rosi kaimisi mayyaanno Maganu baxilleho yee kao. Maganu baxilleho. Umi Yohaannisi shoolenna settete aana Maganu baxilleho yaa. Maganu baxilleho yaa. Sase qaalaati koyino. እግዚአብሔር ፍቅር ነው። Maganu baxilleho. Maganu baxannoho diyaanno. Likkete Maganu baxaana umisi baxillehooti yaanno. Maganu baxillesi leellishawo nafa diyaanno. Likkete baxillesi leellishawo Maganu baxawo. ግን Maganu umisi baxilleho. Baxillu isi amanyooteeti, isi su'maati. Hige hige Yohaannisi kulaanke tenneeti. Yohaannisi faarso hige hige kula Maganu baxilleho. Baxillu noosikkihu Maganu degenninoho. Baxillu noosikkihu layikkita dilaminoho yaanni hige hige kulaati Yohaannisi iseeti. Maganu baxilleho yaanno qaali Maganu assaari baalu baxilleho. Maganu hanqaawoteno isi baxilleho. Hanqaawoteno isi baxilleho. Maganu miidaawoteno siqqotenni ganaawoteno annu gede isi siqqo baxilluyite. Maganu firde aannote no, yoo aannote yaate. Isi baxille. Ikki wote isi baxille. Isi assaari baalu dancha. Yannate geeshsha xissara dandaanno. Qi'miidi heerono umikkira yeeti. Ikki wote Maganu baxille. Maganu baxille. Maganu baxilleho yineemmote di baxillu di Maganu assaari giddo mitticho, Maganu amanyooti giddo mitto dikkino baxilluna, isi umisi Maganu baxille. Baaluri loosisi baalu baxilleho. Hanqaawoteno, baxaawoteno, faradaawoteno isi baxille calla. Maganu baxilleho yaanno qaali dancha duduwooti. Maganu gibbote woy Maganu gibbote baxille dikkino, baxille dikkino, Maganu gibbote Maganooti yinoommero dancha duduwo dikkino. Maganu rabbisiraaho, Maganu hanqaaho, Maganu banxi tassinanni wote sammi yee la''aaho yinoommero hakkuno dancha duduwo dikkino. Maganu baxilleho yinanni wote kayinni yaandaariti yaandaariti albasi shinqayi wote hagiidhinayiti shinqayi, busha assine nafa shinqayi wote Maganu hanqiro nafa isiwa shinqayi, isiwa hingeeti xoonqayi, isi wiidi xoonqayina hanqe siqqo kayisa wote nafa mamira ha'nayi yege isiwa hingeeti xoonqayi garaga. Isi siqqo woyya ha'nayi dinoori isi baxille. Kunnira Zedaagimi maxaafi Maganu baxille horo atino Maganokki wo'mu wodani, wo'ma hedoyi, wo'ma lubbokkinni baxi yaanno yaate. Baxillu digiddeessa. Baxillu digiddeessa. Baxillu manchu doodhinoha ammanawo gede, doodhinoha harunsawo gede fajjaasi yaate. Maganu fajjote Magano. Banxe guwisi'nasira, banxe magansi'nasiraati Maganu hasi'raahu yaate. Lusiferi iima Isayaasi 14 kiiro 12 shoolu geya nooha la'nanni wote, xa hattono Hiziqeeli maxaafa lemiina sette 12nna 12 geeshsha nooha la'nanni wote, lowo geeshsha xabbiyo xabbaali soodo beeddakkooti yine woshshinannihu Lusiferi sokkaanote murrichi, mazamiraanete kwayirete murrichi, silxaanesino danunnino biifinohu aliidihu Maganu aana hinaasinota la'ne Maganu gede mannu iso guwisi'rasira hasi'nota la'ne hakkuyi ka'nohunni Maganu aana hinaase Maganu ledo Magano hettisama jammari. Ajuujate maxaafa 12 kiiro lamalate la'nanni wote Mikaeelinna sokkaanosi qasantino. Hakkuyi ka'nohunni tenne uullara tugaminota la'nanni. Maganu hasi'riha ikkiro iso hunate dandaanno. Huna calla ikkikkinni Maganu hasi'riha ikkiro iso baxikki giddete fanosi qase amade Maganu bayiraho yaanni, Maganu mootichaho yaanni hee'ra gede assate dandaanno. Kayi Maganu Lusiferira nafa baxiro, sokkaano nafa baxxeeti Maganu gufisidhahonna ammantahokkina baxille ikkino daafira Maganu ayeno digiddeessa. Hasi'ni doogo ha'rate hasi'riro mannu reyo doodhate, giwiro heeshsho doodhate dandaanno yaate. Hakkuyi ka'nohunni Lusifer tenne uulla tugamino. Xa kaimasi Zedaagimi maxaafi mamaatiro dihasaambayi hee'noommo. Baxille ikkino Magani manna kalaqiyote doodhaa gede, doodhiya harunsaa gede, doodhiya gufiraa gede, doodhiya magansiraa gede asse dikalaqinohu. Ikkina giddete baxxinikkinni ane calla gufisidhe, ane calla magansidhe diyaanno Maganu. Hakkiichi iimi uwihu gedensaanni Eden Gennetete ikkireeti galagalle la'neemmo. Zafixirati maxaafa, Kalaqamu maxaafa fooliishsho 2, 12nna 12 la'neemmote Maganu manna kalaqe faayya darga Eden Gennetete wori. Eden Gennetete wori. Biifiyo darga, daraarote mare, gumu wo'miyo darga. Baalare ki'ne ce'e hasidhini gede saada baala gaxigalla baala baxxini gede ce'e. Hundanka manna kalaqi wote kalaqama baala isi rooroo hee're gashshaa gedeeti. Mitticho haqqicho calla ittinayikki gedeeti no. Hattee gannate hamashshu sheexaanu hamashshu lawe Heewaani afi'rino. Mayira Maganu tenne haqqicho ittinayikkihu mayiraati yee xa'miyote Maganu ittinoonte tenne haqqicho ittiniha ikkiro reyitinanni. Ille'ne fa'nanta Maganu gede ikkitinayikkita direyitinanni yee sheexaanu kulino. Direyitinanni. Maganu kaphaano yaati. Hewaani Maganu yiinota agurte Sheexaanu yiinota mayi. Maጀመሪያ ከሰ Maganu diini ledo hasaawanka dasiissa. Maganu uyinote hajajo kula mayira afidhino ikkino xawiseeti kullo ittini hakkiro reyitinanni. Ittaakki gede kayisi giddete deura wona negede hasidhuro itte reya itte reya hasidhuro baa hasidhuro ittaakki gede giddete baxxukkinni Magano harunsidhaa gede diassiyonsa nafa. Hewaani Sheexaanu dogeenna hatte haqqicho ittiyo hatte haqqicho ittu gedensaanni cubbu tenne alame eio yaate. Hakku cubbi tenne alame eihu gedensaanni Addaaminna Hewaani gannatete fultu hala'layi hala'layi ha'ri. Addaamihu umi beetti rodoosi Hewaani wi'lite egentinokkiti wi'litukki digattino hakkawote. Cubbu ei yaate. Dancha busha assi. Maganu dancha calla kalaqino. Iima Lusifeerino dancha asseetilla kalaqino umosiiti busha ikkino. Addaaminna Hewaanino dancha asseeti kalaqino umonsa busha doodhitino yaate. Hakku hatti bunshe hala'litayi hala'litayi hadhu. Zafixirati maxaafa fooliishsho lee kiiro onte la'neemmote Maganu iimaanni hee're woro hige lai wote mannuyti hedo gudisante wo'manka wote busha ikkitino. Hedosi mannuyti gudisante ፈጽሞ ነው yaanno qaaleeti horonsi'raa. Gudisante dimitte gana ikkiyota busha ikkitiyota laayya. Busha ikkitiyota laayya. Hakkuyi ka'nohunni mannuyti hedo calla busha ikkitiyoti loosinsa hedonsano loosinsano busha ikkitino. Maganu gaabba geeshsha mayira kalaqummanni konne manna konne manna tenne baatto huneemmo yee kai wote mitto mancho Nohi afi're hakko mittu Nohi widoonni qole galagale mannu niti mannu sirchu saa gede assino yaate. Hakku xa baate wayinni gati mannino wayinni fulaa hee're busha assino. Hakko mannu dancha ikke dileelli. Tonaa mittikki fooliishsho Zefixirati la'neemmote kiiro mittete honsu geeshsha nooha la'neemmote Baabeeli gimbe loosa jammari. Layikkita baate wayi daye gudaankekki gede su'manke woshshiishino gimbe loonsete gimbe loosa jammari. Mannu taagasi soronni roso afi'raakkiha ikki. Mitticho kiristaancho mancho xaaffay Baabeeli gimbe loossuri hatti gimbe loosante gooffukkinni gimmaashu geeshshi bocu geeshshi loosamihu gedensaanni e'e hatte gimbe giddo haqquyi kinchunninna worqetenna birruyi loonsoonni magannara gunsira jammartu hatte maganna hakku taaga baate gati mannino wolu maganira sagadaare busha manna haqqaho kinchoho sagadaare ikkiyo yaate. Maganu fajjo haraakki manna ikkiyo yaate. Maganu qaalensa soorre huneenna gobba gosate baalawa uyiteennansa hatto ikkite hatti gimbeno hatto ikkite diigante ba'u gimbentano doogan diigantiyo insano billaallite gobba baala hadhaare ikkitino yaate. Hakkuyi gedensaanni Abiraami woshshamminota la'ne tonaa layinki fooliishshora Zefixireti maxaafa kiiro mittete sasu geeshsha nooha la'neemmote hatti gimbe ubbu gedensaanni hatte gimbe loosate ka'uri baalu billaallite ba'uhu gedensaanni mitticho mancho Uuri yinanni darga hee'raha Abiraami Maganu woshshinosita la'ne Abiraami ati fiixakki garekki annikki mine agurte fuli mamira ani leellisheemmo darga ate baara daga asseemmo tonaa lame mitte sasu geeshsha nooha la'neemmo sayikki kiiro aana ate sirchi giddonni ate sirchinni ka'nohunni daga baala maassantawo. Ate sirchinni daga baala maassantawo. Sirchokki baaru ashawi geeshsha, baaru shaafi geeshsha asseemmo. Gordu beedahe geeshsha asseemmo. Ate sirchi daga baala maassantawo yee kuleyosi yaate. Hakka wote ate sirchinni fulaahunni ilamaahunni daga baala maassantanno yite Abiraamira wongeela sabbakiyo Maganu hexxo yinosi yaate. Albira manna gatisaahu isi sirchinni ilamaati kuliyosi yaate. Abiraami Yisaaqi ili, Yisaaqi Yaaqoobi ili, Yaaqoobi tonaa lame ooso ili, tonaa lamenti ooso tonaa lame gare ikkitu. Hattee tonaa lame gare giddo mittete Yihuda yinanni garenni Mootichu Yesuusi Kiristoosi maaluyi hatte garenni ilaminota la'neemmo yaate. Kunnira Abiraami sirchinni daga baala maassantannohu Mootichu Yesuusi Kiristoosi ilamaata balaxe Maganu Abiraamira kulinosi. Galaatiya sase lamalonna honsu geeshsha Phaawuloosi hattee kayisayi mayyaanno? Xa ammanatenni ikkitinori insa Abiraami ooso ikkitinota affe yaanno. Matsaafu Maganu daga ammanatenni gatisaata balaxe afe Abiraamira daga baala atewi ilamaahunni maassantanno yee wongeela Abiraamira sabbakinosi. Phaawuloosino hatte kayisannaati la'neemmo yaate. Na Abirahaami Maganu woshshisi. Tonaa layinki fooliishsho aana. Hakkiichi ka'ne tonaa layinki fooliishsho ka'ne Zafiqirati maxaafa kalaqamu maxaafa zammine la'neemmote matsaafu gudisame Zafiqirati matsaafi hakkii tonaa lamete kainohu Abirahaaminna Abirahaami sirchi Abirahaami ooso Yisaaqiu, Yaaqoobiu, Yooseefiu Abirahaami ooso daafira Abirahaami sirchi daafira coyi'ranno. Kuni Abirahaami sirchi hiittoo sirchooti yiniha ikkiro wo'ma xe'e afi'nokki sircho dikkino. Abirahaami sirchooti yinayihu wole dagawiinni woyyoha dikkino. Yaaqoobi mine gibbo la'ne Yaaqoobi lame galte afi lamenti mimmite mimmitu ledo giwamanna la'neemmo. Lamunku lamunku Yaaqoobi galte lamenti mimmitu ledo giwantanna la'neemmo. Oososi mimmitu ledo giwantanna la'neemmo. Yooseefi sayisserti hakku mini wo'ma mine afi'nokki mine dikkino Yaaqoobi mine. Sirchisi gudisame sorote wo'mino sircho, cubbuyi wo'mino sircho. Maganu fajjo harinokki diharino Maganu yaanno gede. Wole daga woyyori dino, ikkollana Maganu taaga Abiraami ledo eino qaale disoorrino. Hawaariyaatete looso lamala kiiro lemoo sajjiina lewu geeshsha la'neemmote Isxifaanoosi Abiraami sirchi daafira seeda sibkate sabbakiwa hakkoye kinchu gante shitusire mannira yaate. Ikkite Gibitsete gobba ikkite fultu gara, Yooseefi roduuwisi asse hiri gara, Muse asse fushshinsa gara baalare kuliyonsa. Na taaga ati ninke aana gashshattoha dikkatto yite shorrite huntehu Muse gedensa Maganu soyenna insa wolapho fushshaha ikkinota la'neemmo yaate. Na Israeelete ooso wolu manninni woyyitino. Amanyootinsano woyyewori dino. Xaateo 6000 diri gedensaannino mannu amanyooti hattoonkoli. Xa kuna la'e wona gannatete la'nummo. Hakko mannu busha loose fuli. Fulewo manni tenne cubbu hala'layi hala'layi hari. Maganu alame wayinni huni. Hakkii gatewo gatasino danchare diassi. Hakkii gatewo gatati shiimu gatati. Gimbe loosi'nino. Hakkuyi kinchi loonsoyi magannara qadaati. Hakkii Maganu Abiraami woshshi. Abiraami oosono woyyitewore ikkite dileeltu. Konnira la'neemmota mannu amanyooti woyya afi'noha dikkino ikkiwota. Hiitti ilama hakkuyi gedensaanni xamamaati hee'noommo Israeelete ooso borojjimma hadhu 750 diro Gibitsete keeshshitu. Maganu Muse widoonni hige qole borojjimmatenni fushshinsa yaate. Xa la'neemmo maati hakkiichi kayinse Maganunna Israeelete ooso e'u gondooro la'ne. Maganu Israeelete ooso fushshinohu wolqaataame anga baxxukkinni Gibitsaawiyane baxxukki sano qase amade fultaa gede assino. Goofimarchoho addi addi ayinasinni 10 qoomama ganeeti. Tonnikkihu bayiru beetti Gibitsaawuyaanete giddo reyanno gede asseeti. Israeelete ooso hatte qoomama gattaa gede waalchinsa aana mundee gerechuuta buurtaa gede asseeti. Hatte Israeelete ooso Maganinota ammante waalchinsara mundee buurtuha ikkiro insa qoomama reyo e'aakki gede kuleennansa ammanturi hatto ikkite gatteenna ammana hogguri Gibitsaawuyaane kayinni minensa Gibitsaawuyaanete mine bayiru beetti reyino. Goofimarchoho fulle hadhe rakke yee Fariooninsa fushshiyo hadhaa gede assino. Hadhuhu gedensaa xaano gaabbe kuni manni xa hadhina sabba akadaanke mine aminaanke hayisso amidaanke haqqe bocaanke konne abbino galagallete hariyota shorra hariyota la'neemmo. Harihu gedensaanni Maganu baara lamewa beehe Israeelete ooso xaggete moola baattoyi baara baaru giddoonni fultino. Shorta insa dagguri Fariooninna Fariooni wottaadarooti galagalte Israeelete ooso fultu gedensaanni wona beehamino wayi gamba yeenna hakko itante gattinota wayi egemmino. Matsaafu kulaanke. Hakkuyi gedensaanni Maganu insa asse fushshi gara yaanno. Mayyaanno? Ani koyira በንስር ክንፍ ki'ne ንስር yaanno qaali Amaarinyu Sidaaminyu haraqeessaana dafoommona hakko qoolinniiti. Qoolunni qoolinni hanqafeeti duheeti ki'ne Gibitsete fushshoommo'nehu yaanno. Hatto asse duheeti ki'ne ane aana ofoltineeti, ane hanqafeenna'neeti, an duheenna'neeti Gibitsete baattonni fultinoonnihu. Duhe fushshoommo'ne. Duhe fushshoommo'neta ki'ne umi'ne affinoonni. Umi'ne affinoonni. Hakkuyi gedensaanni Israeelete ooso Maganu ledo xaaro e'inotano la'neemmo. Mayiraati Maganu Israeelete oosora togo assihu? Taagano woloota Gibitsaawiyane qaxxaase lamala 10 qoomama gane shaannoha shee baara lamewa beehe Israeelete ooso togo asse fushshu mayiraati yiniha ikkiro mayiraati isi Israeelete ooso addi asse togo assihu mayiraati yiniha ikkiro Israeelete ooso Abiraamiwi ragidhinoti woy mundeessa giddo woyyore hee'reenna dikkino. Wolu manninni mittore woyyitewori dino. Amanyootinsano ikko mayino loosinsano wolu woyyewori dino. Woy mannu aana wortewore dikkitino kiiro. Woy mannu alee busulle afidhinore dikkitino. Woy mannu aleenni keeraano ikkiteenna dikki Maganu eltosinni ka'no callaati. Eltosinni ka'no callaati. Insa doori wote korkaatu maati? Maganu baxille bayirreenyasi wole dagara kultara. Wole daga Magano affinokkiti. Insa kayi Abiraami woshshiha Abiraami Magano affino manni. Kunnira insa doorinohu isi Maganu aye ikkinota wole dagara leellishanno gede ikkina insa baxxitinore ikkiteenna dikkino. Na kunnira mayyiinsa? Qaale'ya macciishshitiniha ikkiro, gondooro'ya agadhitiniha ikkiro, hajajo'ya agadhitiniha ikkiro, ki'ne dagate mereerinni doorantinoonni daga ikkitinanni. Iqqa'ya ikkitinanni. Kaahinaate ikkitinanni. Xalala daga ikkitinanni. Sammi yeta ikkitinanni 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 calla dikkino. Togo assitinanni ikkiro, hajajantinanni ikkiro, ishshitinanni ikkiro, maahoyye yitinanni ikkiro. Doorantino daga ikkitinanni yaanno wote wona yuummo gede woluri sirchu afidhinori baxxinori hee'reenna dikkino. Eltosi ka'noonni. Baxillesi xawaabba Maganu uyinonsa halaale wolootaho leellishshanno gedeeti. Tonne hajajono uyinonsa. Hattee tonne hajajo uyihu gedensaanni Muse uurre mannu albaanni nabbawi. Nabbawe kaihu gedensaanni mayyiteyo Maganu asse yinonkere baala assineemmo yite Maganu albaanni qaale qaale Hakkuyi gedensaanni Muse gerechu mundee meichunnita siituyita mundee hakkoye matsaafu aana matsaafu aana buuriyo Israeelete ooso aana no wixeyo yaate. Hatti Israeelete ooso hakko Israeelete ooso Maganu ledo e'u gondoori mundeete maatama mundeenni akkamino yaate. Ikkollana Israeelete ooso matsaafu yaannonke gede ikkiha ikkiro kaajjite duurti. Maganu asse yiinkere baala assineemmo yito ikkina diassitino. Ajajammeemmo yitu ikkina diajajantino. Ninke baalunku hattooreeti. Diru soorrami giddo diru soorrama kiiro tenne tenne asseemmo tenne tenne asseemmo yineemmo ikkina diassineemmo. Assineemmo yine Maganu ledo e'noommo qaale qaalenke agarre assine degennoommo yaate. Hakkuyi gedensaanni xa Israeelete ooso doogo ikkitute la'neemmo. Dagadhitino Maganu ledo e'u qaale. Daga higge higge Maganu assinonkere baala assineemmo toano ikkiro dimitte hige dilame hige disase higena higge higge Maganunnita higge gondooronsa hiikkitinota la'neemmo. Hatti doorantino daga Maganu gondooro e'inota daga hakkuyi gondooro Maganu ledo e'u qaale ayirrisate didandiitino. Kawi higgesi Maganunnita diiggino. Maganu higge diiga Maganunnita higge hiikka iibbishshinoonte dikkino, batissinoonte mito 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 hatto. Maganu higge agaramattewano birano Maganu higge dargasella. Maganu higge disoorrantaate. Disoorrantaate. Addis Kidaanete haaru gondoorina disoorrantaa bira. Maganu higge tewono no. Tewono no. Ga'ano heedhaa. Maganu hegereho higgesino hegerete. Kunnira akraari legalist ምናምን yitaata Maganu higge ayirrissaare gamu. Iibbisha likkete aleenni batissaareeti yaate dasiisino. Maganu higge noo gedeenni hoollayirino woyyeessinayirino noo gedeenni haa'ne agadhinayite Maganu higge yaate. Birano no, xaano no, albirano heedhaate. Maatewoosi maxaafa lamala kiilo lemiina shoolu lemiina lamalu geeshsha nooha la'ne wote qaale'ya macciishshe agadhaahu isi minesi kinchu aana mi'ninohu egennaami manni gede egennaami manchi gedeeho. Qaale'ya macciishshe assaahu. Qaale'ya macciishshe Hatte qaali'ya yiinota assaakkihu kayinni minesi shaafu aana mi'nino cee'maleessu gowwu manchi gedeeho yaa. Assaahunna assaakkihu. Maganu higge agadhaahunna agadhaakkiha. Agadhaaha qaalesi macciishshe agadhaaha kinchu aana minesi mi'nino gedeeho yaa. Qaalesi macciishshe assaakkiha shaafu aana mi'nino gedeeho yaa. Yohaannisi tonaa shoolenna tonaa ontete aana baxxiniha ikkiro hajajo'ya agadhe. Ane baxxiniha ikkitino hajajo'ya agadhe. Roome lee tonaa mittenna tonaa lame la'neemmote cubboho reyitinoonnireeti ki'ne. Kuni reyanno maali'ne aana cubbu dimoohoonkeya. Kuni reyanno maali'ne aana cubbu moohoonkeya. Kiristaanu heeshsho giddo cubbu moohate dasiisa. Xa tewono Maganu higge noote yaate. Israeelete ooso Maganu higge agadhine Maganu assi yinonkere baala assineemmotu assu istukki gatti ninkena hiittooti. Kunnira Maganu assi yinonsare assitukki gattino daafira shoyilloo diro wo'ma baraho keeshshitino. Shoyilluu barri doogo shoyilloo diro. Maganu assi yinonsare diassineemmote gibbu ilama baala doogote gattino. Ka'iinni Gibitsete fultu manni giddo lamulla Iyyaasunna Kaaleebi la'ino. Kana'aani wolootu kayinni Maganu ajajama gibbino daafira doogote aanaati gattino. Zehulqi tonaa shoole lemiina settete kayise nooha la'neemmote Iyyaasunna Kaaleebi calla e'inota la'neemmo. Iyyaasu daafira coyi'ra mayyaanno? Borojjichi'ya Iyyaasu addi ayinati, borojjichi'ya Kaaleebi addi ayinati ayyaana afi'noho. Baxxewo ayyaana afi'noho. Hiittoo wolootu ikkitaa gede dikka. Wolootu Maganu aana gunguntaa wote digunguma. Wolootu Magano ammana hoogaa wote isi Maganu ammana isi giddo difultino. Wolootu haqqaho kincho sagaddaa wote isi disagadaa. Isi baxxinoho. Magano hajajama. Na ninkenna ki'ne hajajamana hiittoote? Xa koye uurrinse Maganu wolqaankeha ikkiro Zedaagimi maxaafa xa eolla la'nummo. Faaga iima cubbu ikke hanafami gara Eden gannatete ikke cubbu taaga iima hanafamihu Eden gannatete ikke hala'li gara hakkiichi hala'layi hala'layi mare Qayeeli Abeelishi hakkiichi hala'layi hala'layi mare tini alamete manni baalu hedonsa busha ikkiteenna Maganu alame wayinni hunita wayinni gateyo gatatino tenne galagale cubbo loosa jammarita gimbe loosirita hatte gimbe giddo haqquyinna kinchuyi loonsoyi maganna maga'na jammarita la'nummo. Hakkiichi kae Maganu Abiraami woshshitano la'nummo. Abiraami sirchinni manna gatisaahu ilama uyini tasfa hexxono la'nummo. Hakkiichinni Abiraami sirchino woyyiteyore ikkitukkita Abiraami sirchino Israeelete oosono cubbuyi baxxitinokkita ikkitara la'nummo. Borojjimmate Gibitse hadhu, Gibitsete Maganu wolqasi fushshinsa, doogote jawaattino wolqa Maganu ikki wote ikkaansa karra Maganu hoolayi ittaare aggaare aanni uddanonsa geedhitukkinni doogo massaga hee'reenna Maganu aana gunguntaare ikkitu, haqqaho kinchoho sagaddaare ikkitu insa giddo gamu. Konnira baalu doogo gattinota la'neemmo. Maganu Maganu yine baala assineemmo yiturono assitukki gattutano la'nummo. Hakkiinni ka'nohunni Maganu hanqeenna doogo gattu, Iyyaasunna Kaaleebi calla e'u. Hakko uurrineemmo, hakko uurrineemmo, hakkiichinniiti xa. Zedaagimi maxaafa hananfeemmo xa eote eolla balanxe la'noommo ikkina kunni sasu agani giddo Zedaagimi maxaafaati la'neemmo. Maganu lowore tamaarsiisanke Israeelete ooso heeshsho giddonni anino tenne timirte dilaoommo xaa geeshsha ha'rute lannano mitteenni tamaarreemmo yaate kunni sasu agani giddo mitteen ronseemmo daafira tini timirte Ingilizenyuno no, Amaarinyuno no, Orominyuno no, addi addi ayinati qaalino noona baalunkunni dandiitinanni qaalinni tenne timirte harunsitinanni gede kaajjisheemmo'ne. Maganu maassiro'ne huucci'no. Maganonkenna Annanke galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Ati Maganu ikki wote rosiissay, lossitay, seejjitay, hunneemmo wote ba'neemmo wote kawa higgetay techo geeshsha iillishoottonkehu ateeti galatami. Kunni albira noo Magano'ya doogo so'neemmote kawaa hadhitay doogo leellishattonkera ayyaanaame ille fanattonkera wodananke ati Maganu fanattora ate Maganoho hajajammammora yoottonke doogo ha'nammora ate ledo sumuu yine hee'nammora ati Maganu kaa'linke qullaawa ayyaanakki soyinke oottonke kaayyora galatami mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmohe ameen. Paaster Maganu maassirohe baxantinoyi macciishshanonkenna daa''ataanonke ki'neno Maganu maassiro'ne techo xiinxallonke konni dani gumulantino yaate Maganu maassaminoha ikko. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara layinki roso ha'ne shinqammo geeshsha layinki roso ha'ne shinqammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito Maganu maassiro'ne.